Naeng mangido aha do, Le? Dia jo pinjam stok jo sasabimuna i, Le. Sala jo tu ladang jo mangarambas basokki. Ai boha do muse, Lae? Suasana tambaru on da. Sai laho Lae tu ladang. Satongkin do ah. Holan aha do, pacidukkon bogas. Eh, si Tolbak do kan? Mulak hape imana ni. Ba tutu. Lae, Lae Tolbak. Ai mulak do hape ho. Sai jo bah, Lae. Bah, sude hapemu, Lae. Horas, Lae. Horas, Lae, horas. Horas, Lae, horas. Ai mulak do hape, Lae. Ise dongan ni Lae mulak? Sendiriku, Lae. Ise? Si Sindi donganmu? Enggak lo, Lae. Sendiriku. Ai ise do maksud ni, Lae? Eh, sahalakku do maksud ni i, mandokkon sendirian. Alai dokkon i ma bahasa Indonesiana, sendiriku inna. Mandokkon sahalakku do i, ah. Oh, sai hurimpu do si Sindi inna. Eh, tahe. Jadi, na di Lae sahat? Gue nyampe kemarin satu, Lae. Na di hari Sabtu i? Ba nga leleng hape Lae songon i. Bukan, Lae, bukan hari Sabtu itu. Gue nyampenya di sini, di kampung kita ini kemarin satu, Lae. Ai aha maksud ni, Lae? Kemarin satu inna. Nantoari sada, i do maksud ni i. Alai imana bahasa Indonesiana, sosok ma bahasa Indonesia imana. Kemarin satu inna. Hape mandokkon nantoari sada do. Eh, si Rosan do ro bayon. Tolu bulan dope ho mangaranto, nga tong sok marbahasa Indonesia ho. I pe tu Medan muse do ho mangaranto. Di Simaningkal martinggal ho kan. Husarsar ma nuaeng. Asa bulus. Teal hiang ho. Apa lu bilang, Lae? Lu mau sasar gue? Ih, ini kan tahun baru loh. Masa kita berantem? Kemaluan besar kayak gitu, Lae. Kemaluan besar? Sai diboto ho na balga aku. Bukan itu maksud gue, Lae, Lae. Itu tadi lu, omongan lu itu, itu kemaluan besar itu. Jangan diulang lagi. Ah, aduh, dipandokkon ni si Rosan on. Sai kemaluan besar, inna kemaluan besar. Aha maksud ni, Lae? Eh, Lae, Lae. Ai boha ma sitaltal, Lae. Pangaranto na teal. Kemaluan besar, mandokkon hailaan bolon, memalukan. I do maksud ni, alai dokkon i ma bahasa Indonesiana. Boha ma sitaltal. Ah, iya, Mang. Atau ho tutu, pangaranto sitaltal do si Kalapa on. Dok apala mangaranto tu Medan ho. Atau sesok ho marbahasa Indonesia ho. Iyo, kenapa rupanya? Soalnya kami udah terbiasa loh pakai bahasa Indonesia dan udah agak-agak lupa dikit lah sama bahasa Batak. Jadi kalau lo tanya sama gue apa itu haramonting, apa itu sitapange, apa itu bondar-bondar, apa itu gadu-gadu, apa itu ikan tima, gue udah nggak kenal lagi sama itu, iya. Jujur, gue nggak kenal lagi sama itu. Tambur deba ma di ho, Lae. Ikan dang do minta daho, iyo. Apa tial hubabami songon i mangkatai, Lae? Kenapa? Lu iri ya sama gue, sama kami yang anak rantau ini? Ndang na iri hami, Lae. Alai nga tong patial hubabami songon i mangkatai. Sok ia ho do sok marbahasa Indonesia. Mana ada gue sok? Ah, bilang aja lu iri sama gue. Tak tertahu hilang. Ah, nimmu. Payung hilang. Bukan payung hilang, Lae. Lu itu iri sama gue anak rantau ini. Tak tertahu hilangmu. Ai aha maksud ni si Kalapa on, Lae? Aha maksud ni, Lae? Ai sai dipatangi-tangi Lae do si Kalapa on. Tak tertahu hilangmu. Maksud ni imana, ndang diboto ho hilang. Nggak tahu diri kau. I do maksud ni imana si Kalapa on. Eh, tahe. Oh, Kalapa, Kalapa, tal, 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 tal. Masuk, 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 masuk. Masuk, masuk, masuk. Oh, san, teal sudah berkumer. Ini do mangaranto tolu bulan dope, mulak ho torus sok marbahasa Indonesia do. Mandapothon natuatua niba, bapa, oma di huta. Parhorasan ma di hita saluhutna. Selamat tahun baru ma di hamu bapa, oma. Bapa, oma, boha do kabarmuna saonari? Molo kabar ni anakkonmuna na di parjalangan on, hipas do di tingki ditinggalhon surat on. Harap do rohangku, tongtong hamu di bagasan hahipason didapot surat on. Bapa, oma, umbahen na hutongus pe surat on tu hamu, holan na paboahon do. Ianggo anakkonmuna on, tong dope bapa oma ndang boi mulak di bagasan taon on. I ma di na laho mandulo hamu, dohot di na laho martaon baru. Huboto do bapa, oma, songon dia sihol ni rohamuna tu anakmon. Songon i do tong rohangku, tong do masihol situtu do tu hamu. Alai, songon i ma jo huroha tingkina bapa, oma. Ndang boi dope hita pajumpa. Jala ingkon tabolus ma hape taon na buruk i. Jala tatomutomu taon na imbaru on, nang pe hita ndang boi rampak marpungu. Sabar ma hamu bapa, oma. Paimahon au di harorongku di ariari na naeng ro. Sai didongani Tuhan ma hamu bapa, oma. Jala dilehon hahipason nang songon i dohot ganjang ni umur. Songon i tong nang au anakkonmuna na di tano parjalangan on. Pasahat ma tabingku bapa, oma, tu sude angka tondongta, keluarganta na adong di huta. Bapa, oma, marhite surat on, adong do tong hutongos saotik tu hamu, antar songon parsisiramuna bapa, oma. Pangke hamu ma on annon bapa, oma, tu angka haporluanmuna siganup ari. Otik godang pe on oma, na hutongos on, ias ma rohamuna manjalo. On dope bapa, oma, na boi tarpatupa au. Ai tung mansai hansit ian dope bapa, oma, parngoluonku na di tano parjalangan on. Songon i ma jo bapa, oma, surat saotik sian au anakkonmuna na adong di tano parjalangan.